Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces peb yuav tuaj rhuav peb tus phauj no lub tsev no na. Lub tsev pab pab lawm ces sab pem no vau tag ces muab cov ncej hauv no coj los txheem li no xwb. Ho lub tsev npeb tom no los twb pais tag kub khob hlab thiab na. Ces tus no ces yog kuv tus phauj lub na. Kuv tus phauj lub ces kuv tus yij laug tuag lawm ces nws ib leeg xwb, nws tsis muaj me nyuam thiab ces no lub tsev no pais tag lawm ces nom tswv lawv kuj hlub thiab no ces lawv yuav muab ib lub no ces hnub no peb yuav tuaj rhuav na. Tab sis pais tag thiab yuav vam es ob peb leeg na, ho ib ob leeg xwb mas rhuav tsis tau li os. No ces pais tag li no na. No lub tsev npeb na, lub tsev npeb no ces pais tag. Ces kuv tus yij laug tuag twb tuag tau ntev ntev lawm ne, ces tshuav kuv tus phauj ib leeg xwb, nkawd tsis muaj ib tug me nyuam li thiab ces tsis muaj ib tug tub los npaj los kho vaj kho tsev ces tsev kho kho hlab li no xwb na. Ces tsis rhuav lub tsev npeb no ces rhuav lub tsev loj sab tod xwb. Ces nws ib leeg thiab nws kuj los laus lawm thiab tab sis nws tseem txiav txiav tau ib co taws thiab nws ib leeg nws txom txom nyem los nws tsis kam los nrog peb raws kev cai tshiab ces nws tseem ua neeb thiab nws tseem tu tsiaj tu qaib tu npua, nws tseem tshuav peb tug npua nyob no thiab na. Peb tug npua no ces ob tug niam no, ob plab me nyuam zais zais thiab. Ces kuv tus phauj no thiab kuv tus yij laug mas thaum ub nkawd tseem ob leeg hluas mas nkawd muaj muaj zog thiab nkawd nquag nquag, ces nkawd tsis muaj me nyuam tab sis nkawd khwv khwv kawg nkaus li. Nkawd yug laib tsib qhov chaw no mas thaum ub mas nkawd yug npua hauv no thiab yug nees thiab na, yug ib pab nees thiab os, tab sis txij hlo kuv tus yij laug tuag tas ces tshuav tus phauj ib leeg xwb ces thiaj li muab cov nees muag tas lawm ces zaum no los tseem tshuav peb tug npua no thiab tseem tshuav pem yog ib ob tug nyuj ntawd thiab no ces tshuav tus phauj ib leeg xwb tab sis mas nws tseem pheej tu tej tsiaj no coj los tau coj los ua dab qhuas thiab na. Ces peb twb hais tias nws ib leeg xwb nws txom txom nyem ces kom tsis txhob ua tej ntawd es los nrog peb mus raws kev cai tshiab mus ntseeg Vajtswv es thiaj li tau zoo no los thiaj tsis tau tu tej tsiaj no los ua neeb no los nws tsis kam thiab ces tej neej tsa los tsis tau mus thiab ces nws tsis kam ces nws thiaj li tseem khwv khwv txom txom nyem li no na. Ces kuv tus phauj tus no es nws txom txom nyem nws piav nws txoj kev txom nyem me ntsis. Phauj, piav koj txoj kev txom nyem me ntsis os. Kuv ces kuv lam tham peb los li no es kuv ces kuv hais tias cas kuv sim niag neej no es kuv mus ua ib lub niag neej los kuv thaj muaj ib tug tub ib tug ntxhais, kuv thaj muaj me nyuam es kuv txom txom nyem es tsis muaj txoj hmoo thiab tus txiv twb tuag thiab tshuav kuv tib tug kuv niam nyob hauv tag no kuv tej vaj tse puas los kuv niam nce kuv lub tsev npeb uas nyob pag es kuv niam nce mus vov nqeeb es kuv niam tshee tshee es kuv niam nce kuv niam nrha nrha mus tshee tshee mus vov tau kuv lub tsev kuv niam nce hlo nto plaws saud ces kuv lub kua muag niam poob nthav es kuv niam ua tiag nrha nrha ua tau kuv lub tsev npeb es yog no ces kuv lub tsev los ho pag thiab es no kuv twb tsis pom qab thov leej twg es kuv txom txom nyem no es kuv lam tham ob peb los no pub teb chaws no seb cov tsis muaj me nyuam li kuv puas muaj ib tug txom nyem li kuv. Es tus no ces yog kuv tus phauj na, es nws txom txom nyem kuv tus yij laug tso nws tseg. Teb chaws es kuv thaj niam muaj tub muaj ntxhais tsis muaj txoj hmoo, kuv tus txiv ho tuag thiab es kuv yog no es kuv laus laus kuv twb tsis muaj zog los kuv niam ua tiag ua tiag nkag mus ua noj es kuv txom txom nyem twb tsis pom qab mus hu luag tej. Phauj, es koj ua yij laug tso koj tseg tau tsawg xyoo ne? 10 xyoo los. 10 xyoo los. Es yij laug, tus phauj no ces yog kuv tus phauj na, es nws yuav kuv tus yij laug yog Hmoob Lauj os, Hmoob Lauj es nyob rau lub zos Roob Tshav Ntuj no na, nyob rau Nyab Laj teb os, es nkawd tsis muaj me nyuam no, phauj no txom txom nyem ib yam nej pom no na. Es no teb chaws no puas muaj leej twg txom nyem li kuv? Ua phauj, quaj, ib tug los yeej xav kom tau zoo. Xav qhov zoo los tsis tau qhov zoo es yuav tau daim niag ntawv tsis zoo coj los ua neej ntiaj teb no txom txom nyem, me vaj tse puas los tsis muaj niag poj niam es twb tsis paub ua. Yam qhov tias thov luag tej los luag tsis khoom es txaj txaj muag mus tsa lub ncauj mus hais luag. Yuav thov luag tuaj ua ib nyuag yam los niam txaj txaj muag mus thov, niam laj laj tsa lub ncauj mus thov luag. Yus tsis muaj me nyuam ces yus yeej txom txom nyem. Neej no es cas yus niam tau daim niag ntawv tsis zoo los nyob rau ntiaj teb no es no puas muaj leej twg txom nyem li kuv? Es txhob tu siab os, tus phauj no ces txom txom nyem khaub khaub hlab es quaj quaj na ces no nws lub tsev ces yog lub pag pag no kuv twb muab tsom rau nej saib ces hnub no peb yuav tuaj muab rhuav no na, yuav tuaj muab rhuav ces peb yuav kho dua no es kuv tus phauj ces yog tus no na es nws yuav txiv Hmoob Lauj, kuv tus yij laug yog Hmoob Lauj tab sis tsis muaj txoj hmoo ces nws ho tau tso kuv tus phauj tseg lawm es tshuav nws ib leeg xwb, nkawd tsis muaj ib tug me nyuam li na ces los laus li no los tseem laib mus ua teb, tseem mus khwv tsis muaj neeg pab thauj thiab ces tseem ev thiab xwb, khwv khwv kawg nkaus li na. Yog tias nej leej twg cov niam cov txiv uas nej nyob rau teb chaws vam meej nej ho hlub txog no los nej ho pab hais lo lus txhawb zog rau kuv tus phauj no thiab os. Es tsom kuv tus phauj no rau nej saib na, txhob quaj phauj, txhob quaj. Tam no tab tom rhuav na, tsis muaj neeg peb tsawg tsawg ces ob tug rhuav ho peb cov poj niam nyob no ces peb txais cov toos no xwb. Peb cov poj niam ces cov no xwb os. Ces nkawd rhuav los rau peb txais cov toos no coj mus ua ib pawg ib pawg xwb na. Xyov peb rhuav tas sab nram no na, tshem tas sab nram no ces tshuav sab pem thiab ob sab npaum kaum na. Rhuav tag li no. Hauv tsev no los peb twb muab yam twg ntsaig tas, muab yam twg tej no ntsaig tag li no. Ntsaig tag li no ces tshuav sab pem no, sab pem no ces tej zaum ntsaig ib pliag ces laib. Rhuav cov toos tag mam li rhuav cov ncej thiab cov ntoo no na. Ces peb muab ntsaig coj los tso puag u lug no, peb muab cov toos coj tso no na. Ces tshuav sab pem no na, tshuav tag nrho ob sab npaum kaum pem no xwb. Tej peb rhuav ib ntsis ces tau lawm. Tas no ces tas cov toos no ces muab cov toos no yawm tag ces mam li rhuav cov ntoo. Saib peb Hmoob toj siab rhuav tsev na, peb rhuav tsev maj mam maj mam kwv li no rov los xwb os. Maj mam phaj ob leeg, ob leeg phaj ib daig, ob leeg phaj ib daig li no xwb na. Twb yuav tas na, twb rhuav yuav tas lawm. Ces nqa no tso tom no na. Cov no ces tsis npog na, cov no ces muab rhuav tau npog cooj qaib cooj npua tej xwb. Yuav ua dua lub tshiab ces yuav npog dua cov tshiab na. Lawv rhuav los lawv tseem maj mam kwv ib daig ib daig los tom no, es peb cov poj niam mam li txais rau hauv xwb os. Lub tsev los pov pais lawm thiab ces yuav vau thiab ces muab ncej txheem txheem yooj yim thiab ces ntshai kawg, rhiab muag kawg li. Tam sim no peb rhuav tag cov txiag na, peb rhuav tag cov toos, tshem tag cov toos lawm. Tam sim no ces ho pib rhuav cov no ntag, muab rhuav kom du lug ntag na. Twb yog zaum no ob peb leeg thiab, ob peb tug txiv neej ob peb tug poj niam sib pab nroo no xwb os. Twb yog cov tsev no ces twb tsis yog cov tsev loj loj thiab, cov laus lawv ua ntev ntev puag thaum ub los ces twb tsis yog tsev loj thiab na. Ces rhuav tag cov toos, ntsaig tag cov toos coj tso tom no, rau ib pawg toos tom no. Ces zaum no los rhuav cov lim ceeb, lam taub tej no thiab yuav rhuav txiag tib ntxiag, rhuav kom du lug na. tau laib thiab na, tsam tab tom hle. Hle tag cov lim ceeb xwb, tshuav las taub thiab tshuav cov no na. Cov ncej no ces twb tshwm kab tag pais tag no na. Ntev ntev los tsis paub hais tias tau tsawg caum xyoo li os. Muaj tso poob hauv mog lawm. Rhiab muag kawg, tsev qub qub ces co co ces rhiab muag kawg na. Peb yog kam no mas peb mas ua tsis tau muaj nyiam. Rhuav rau ib pawg no, rhuav tag peb mam li ntsaig na. Tshwm kab los tes hle tsis laib. Tau na, tau ces tshuav cov ncej no xwb. Cov ncej thiab yees thab ces no lawm, seb lawv yuav hle li cas xwb nawb. Mam txo no, txaus ntshai heev. Thaum tsa los yeej npaj li no, thaum rhuav los yeej npaj li no xwb na. Hnyav heev, ntoo zoo ntoo hnyav. Ces rhuav tag qhov no ces so su xwb na. Coj los tso ua pawg ua lug li no xwb na, ces ib co ces zoo ua taws rauv xwb. Lwm hnub phauj mam saib yam twg zoo ua los ua, yam tsis zoo ua los muab rauv xwb. Tso ib pawg no. Ib co ces tseem zoo nkauj tab sis ib co twb pob pob lawm. Cov toos ces tau ib pawg toos tso ntawm no thiab, tab sis cov toos no ces tsis zoo npog, qub qub thiab tawg tawg lawm. Ces tso peb rhuav tsev, hnub no ces peb tuaj rhuav tshoj lub tsev ces tso li no rau nej saib xwb os.